Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videonun karşınızdayız. Bugün araba videosu çekeceğiz. Bunu çekmek için bunlar mı söyleyeceğim? Her bakım değiştirdim. Herhalde oğlum adı üstüne araba lan. Dur lan kapı geliyor. Arkadaşlar ben şunu bir kapatayım bir. Şöyle. Arkadaşlar özel videolarıma bakıyorum. Çoğunuz diyor ki neden sadece video gelmiyor? Bırakın yani sadece işte. Uzun zamandır video atmıyorum. Cevabı şu, müsait değilim, müsait olamıyorum. Bir saattir bir şey sıkıyordu var ya. O yoksa sen yap. Büyük aldı geri. Böyle arabalarım var tam. Bir şey kalmadı zaten öyle. Kaldı. Arabanın her bokunu çekiyoruz. Bak ben çekiyorum işte. Hiç falan basmış. İyi. Lan Oturup yapsa şurada. keşke olsa. Şurada. Bastı. Şimdi bendeki olan parçaların hepsini sıkacağım. Bütün parçaları parçalarına gelecek. Hemen şöyle tamir edelim. Bir tane olacak ya. Arkadaşlar bunu zırh 2-3 kişi istedi diye çekiyorum. Bir dahaki videomuzda evet hayır yani evet veya hayır derseniz kaybediyorsunuz. Böyle biraz anlatır. Ben bu arabayı sevdim ya.
Hazırda artık be. Araba tamir ediyor. Gerçek dost şimdiye kadar herkesi tamir ettiydi ben. Allah Allah. Nerede bardak varmış? Bence güzel bir video ya. Güzel de şöyle tamam şöyle yapalım. Ondan sonra ikinci şey yapalım. Böyle bir araba oyunu. Aşağıda indirme linkini atacağım. Yani tabi atabilirsem o da. Oyunun adını tabii ki söyleyeceğim. İsteyenler yükleyebilir. İsteyenler Android oyun club'dan yükleyebilir. Yani o size kalmış bir şey. Siz nasıl isterseniz. Hemen şöyle seninle bir takalım. Arkadaşlar oyun İngilizce ilk başta size öğretiyor. Öğrettikten sonra oynuyorsunuz. Şunu unuttum. Ya oyunun kendisine özel bir müziği de var yani. O da güzel. Şöyle içine dışına takalım. Eski yarışta yapabilsek bunları. Aslında buna benzer bir tane daha yarış oyunu var da onu ben sildim. Kalmıştı. Kalmıştı. Bunların hepsini ben taktım. Onunla bir kere egzoz parçalarını savunmuştum her şey. Bu takıldı. Herhalde burada kaldı. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoya görüşürüz. Hepinize hoşça kalın ve bay bay. Bir de kanalıma abone olun. Yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.